Anginibingelele bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabonga namhlanje lithuba lesilitholako sibomake lekukhulisana nelekufundisana. Namhlanje ngidawucela ukuthi sike sibuke indzaba yekukhula spiritually. Sahluko sami sitawuthi nje growing spiritually. Kukhula spiritually ke ngidakufanisa nekukhula physically because kunetigaba lezidlula kito uma sibambana bakaNkulunkulu. Sigaba sami sekucala taba sigaba sebuswana. Ngidawucela ukuthi sibukene ku1 Peter 2 verse laka 2. Lifunzeka kanje: njengezingane ezisandukuzalwa langazelelani ubisi olungokomoya olungenakonakala ukuze nikhule ngalo kube ngokusindiswa. Amen bazalwane. Kulesigaba lesi ke bazalwane siyathi sonke ukuthi liswane likhula ngelibisi. So libisi lethu nathi sibambana bakaNkulunkulu livili kaNkulunkulu akukho lokunye ngaphandle kwalo sikhula ngalo. Mase sebambana sikhule singene ku Sunday school sifinze nangemiyalo nangetimiso taNkulunkulu. Kodwa egcineni kwawo konke understand siyafunza ngako kodwa understand ukuthi kahle kahle kushone because sasesigabeni sebuswane. Amen. And then ngene esigabeni ses2. Isigaba sami ses2 i-teenage. Isigaba se-teenage ke isigaba lesinzima kakhulu. Siyathi sonke bazalwane isigaba se-confusion ngisho kanjalo. Ngicela ukuthi sibuke 1 Timothy chapter 4 verse 7 to 8. Yena ke ufunzeka kanje: kepha wale izinganekwane ezingcolileyo nezezalukazi kepha zijwayeze ekumesabeni uNkulunkulu, ngokuba ukujwayeza umzimba kusiza ingcosana, kepha ukumesaba uNkulunkulu kusiza ezintweni zonke, kunesithembiso salokho kuphila nalokho okuzayo. Amen bazalwane. Esigabeni sebuteenage ke njengoba bese ngishito isigaba lesimatima and isigaba se-confusion, lapho khona ekhaya sifundziswe ngokutiphatsa kwemphana kaNkulunkulu, sifundiswe ngokuthi mangumphana kaNkulunkulu wende so, kodwa sifike esikoleni sidibane nebangani, bafike nebangani nabo bakufundise yabo indlela, bese sowuvela uyaconfuseka awusati ukuthi kahle kahle kuphi ngikuphi. And then ngicela ukuthi sibuke isigaba sami sesithathu, isigaba se-son and daughtership. Kulesigaba lesi ke bazalwane ngilapho khona sesikhona kuhlukanisa lokubi nalokuhle, sesitithathela decisions, sesitalwa kabusha, sesiyasindiswa. And kulesigaba lesi ngilapho khona kunema challenges lamaningi kakhulu whereby siyathemtheka sibamvula abasha, singene etilingweni, sithole ukuthi sesithola nebamphana kungafiki isikhathi. And then isigaba ses4, isigaba se-motherhood. Isigaba se-motherhood ke isigaba sekufundzisa sidluse bamphana impilo ngaphandle kwekubajaja. Amen bazalwane. Siba leader nge-example. Uma uleader nge-example ke awuthi umfana bheka le kodwa wena uthathe a totally opposite direction, wena ubheke ngakulenye indlela. Uyambonisa ukuthi kukhanjwa ngale ndlela, umfana tawulandzela lapho la uhamba khona nawe. And then kuto tonke letigaba leti kunema challenges ke lahlukaniswa ngendlela yekukhuluma, indlela yekutiphatsa, nekuhlonipha ukuthi uhloniphe umuntu lomdzala, uhloniphe nemphana lomncane naye uyahlonishwa. And kuphindze kube nema responsibilities futhi njengakubiso sona lese-motherhood isigaba. I-responsibility yakhona i-responsibility ukuthi sifundise umphana simkhulise. All in all ke bazalwane kumele ukuthi sikhule sithole a balanced diet. I-balanced diet ke livila kaNkulunkulu. Bese ke umoya loyingcwele uyangenelela ngetithelo takamoya. Amen. Ngicela ukuthi sike sibukeni Matthew 7 verse 16 to 18. Niyakubazi ngezithelo zabo. Kungakhiwa yini izithelo zomvini emeveni noma amakhiwane ekhakhasini na? 17. Kanjalo yilowo nalowo muthi omuhle uthela izithelo ezinhle, kepha umuthi omubi uthela izithelo ezimbi. 18. Umuthi omuhle ungethele izithelo ezimbi, nomuthi omubi
ungethele izithelo ezinhle. Amen bazalwane. Sesikwendile-ke konke lokhu sibomake, sesifundzisile bantwana bethu from sigaba sebuswane to sub-teenage, from sub-teenage to se-daughtership. Kufuneka ukuthi tithelo takhona bese setiyabonakala, sekuba tithelo letinhle. Because uma ngabe sifeyilele ekucaleni esigabeni sebuswane, safeyila kufundisa abantwana info le-right lekumele ukuthi indlela la kumele baphile ngayo, itaba affecta tonke letigaba. Umfana ita-affecteka, angeke aze akhona ekuhamba ngendlela le-right, ngendlela yomfana kaNkulunkulu, because ishode kuphi? Ishode le ekucaleni. Ngiyabonga bazalwane, inkosi iyobusisa lokho lesesikuvile. Amen.